Nüüd seame sammud Mustangi poodi, kus peale toodete vaatamise tegelikult saan ma täna ka jalga proovida erinevaid teksatüüpe, et leida, mis mulle sobib. Mustang kaupluste tootevalikus on aukohal klassikalised teksabrändid. Kaupluse nimi küll vihib just Mustangile, aga tegelikult on meil siin veel näiteks Levis, Wrangler, Pierre Cardin, Lee Cooper, Molly Bracken, Tom Taylor, Rino Belle. Kaks peamist märksõna, mis iseloomustavad Mustang kaupluseid, on teksa ja nahksed tooted. No ja see on ju täpselt see, mis hetkel moes on. Põhiline fookus on Mustang kauplustes seega just teksatoodetel. Valikus on nii klassikalise lõikega ajatuid teksapükse kui ka hetkel näiteks väga trendikaid mudeleid nagu mom jeansid ja laiad teksad. Lisaks teksapükstele on valikus ka teksatagisid ning teksaseelikuid. Ja et anda teksale lisaväärtust, on tootevalikus veel nii täisnahast tagisid kui ka kunstnahast pealissärke, jakke ning muid hittooteid kerge vintage vibiga. Mustang kauplused on kindlasti parim koht oma T-särkide riiuli täiendamiseks. Valikus on erineva kangakoostise, erinevate värvide ning tegumoega T-särke nii meestele kui ka naistele. Kevade värvikamma on teksaselt sinine ning pehmete varjunditega roosaroheline kollane. Mustang kaupluse brändide valikus on tooteid mugavaks igapäevaks, lahedaks vaba aja veetmiseks ning ka minimalistliku stiili armastajale pidupäevaks. Mustang kaupluseid on Eestis kokku 7. Erinevates kaubanduskeskustes üle Eesti ning lisaks on Mustang kaupluste tootevalik leitav ka meie e-poest www.denimdream.com. Nagu näha, siis siin on suur valik nii meestele kui ka naistele, nii et kui midagi jäi silma, siis seame sammud siia.